Trí dó híam nóid dírí bríanann seo ag léamh na nuacht as Meiriceá don tríú lá mína saona rá bhíle sa sé díag agus buochas le díanaíl políocht I mór fictúr an léineh tá Rajai Davis le feiceáil ar chúdach a New York Times sin é an sin agus é déanana rithbhaile haring na Cleveland Indians go cóscór sé ina sé. Glyffe seacht an cliffe dearnocht in sra. Is léir go rá na go neacha an nuachtán chun presa solar síochnaí an cliffe agus mar sin ní dhéit mé libh céir a hála tá agam ar nó céir a hála. nó méid cinniúnach a ba cliffe cinniúnach a ba agus cibé duine a bhu an cliffe bhu sé an tre agus an teidil buúir an dain. Leanna mé ra Donald Trump agus táchaíocht is cosúil go bhfuil tarraingt agus meala ag Donald Trump le Iarshaighdiúirí. Agus moltar é as chun neamhhalamh agus chudíireach agus a labhraíonn sé faoi costaisí cogaíocht. Idir an dálín tá Hillary Clinton faoi scamal má dheall ar James Comey san FBI ach má sé tá sé gríosa bántacha an eachtais agus ag caitheamh fearraigh agus fuinneoid I dtreo an FBI. Deir Barack Obama in North Carolina gwyl an vóta ag bra orthu agus cábhas nach bhfuil. Dionann sesin cáine freisin ar an scéthe ólas seo faoin ríomhphoist. Idir an dálín ar nó a WikiLeaks éirithe an hiún ach sin scéal eile. Iowa, Des Moines, Iowa. Dúnmhairú beirt fólín sa chathair sin inné. Agus tá fearmháin gafa fear a rástar ada achrannach aige leis na fólíní agus leis na húdarrás agus is cosúil gur nearna sé luíochan ortha agus gur bhhair sé iad. Barra na Hindia. Níl is agam sé ríis atá geistún seo. Níl is agam lé mé an ceanthaitil mí cheart. Ní hé an na Barra atá toirmiscthe ach dó na Mari. Agus má sé tá dó na Mari san India ag chur le trúiliú éir na tíre sin.
Bíon na tinte Barra seo coisce agus toirmiscthe agus ina dlíach déanta riad cibé. So tá cúis trúiliú na timpealachta reolalas agan. Tá túdar agus an seochar reolalas agan. Ach ní léana de teachtas seo. Tá an contúirt sláinte ag leannacht a raibh. Deir sé mar atá sé deir na Iarshaighdiúirí. Ach má sé tá scélín beag ar leannach a ceathair déag faoi chiapa gnéis. Agus baineann sé seo ar nóla Trump. Lín tá lucht na bobal bhreithanaí ag cheapa go bhfuil Donald Trump ag déanna dul chun don na déanlaí. Sé sin tá sé ag spalpa an méid sin ámaidí agus an méid sin gaiteachta go bhfuil tir lá I rá gur wathe leis na déanlaí atá sé ag seasamh. Dhachanaí an óis. Tá an phleanéad ag taobh, agus is sé an taobh dhomhanda seo atá taobhír den na dhachanaí geal a fóir atá le feiceáil ar fud na háite an déanach an mbliana. Tá na dhachanaí ag marachtáil níos faide, tá siad níos búnseasmhí na craointe, agus feiceann freisin nach rá an aimsí róileach náró ghíofar go dtí seo freisin, agus gach seans dá réir sin go rán na duilleoga ar na craointe níos faide. Dó aglas in Mississippi go donna agus scríbhú vótáil Trump ar thaobh na haglaise. Aglas dó a bheith nó goram má starlet. Spray féintáilú vót Trump ar thaobh na haglaise. Tá cúlra naziach ag Volkswagen na déantóirí cár. Ach má sé be cheanródathe iad Volkswagen in gúlra an chólachta an nochtú agus gudéfin bhí Starry Jacob a bhí ag documentú ouch ag taifid station úsáid aibre éigeantaí I rihan daracha go damhanda. Ach tá Volkswagen agus an Starry seo tar éis scara ní lisig aine céim fá. Well, má tá cóhúileachtaí nó cónascaí tíre san áise tá stáiltealtaithe buartha faoin chaoi ina bhfuil na Filipíní agus an Tsín tar éis teacht ar chóréiteach faoi farige heas na Síne. Is léir go bhfuil na cóhúileachtaí san áise ag maistrú agus a cuipe agus a gúnfort agus ní ar leas Meiriceá é. Well, má ecin tú bhean ag tuairteara do chaple Gairo gach séans
gur dan gur bhanaltra astrálachaí a chua cuairt na Astráile chuig bliain na díogahin agus a dan waith leis na capla. Glais na gapla tá bascaí búilte greata léasta ach má sé tá sí ag fáil náideas ó na húnéirí nach bhfuil an feidhmíocht seo ag seastal muthe. Rotco. Theodore? Cibé tá tuispeantas nua I Nuacht sílim a heasan I náí an dearcha go bhfuil angst inbheannach ag Rotco. Léir víniu is an tuispeantas seo chuid dearfach agus I diaach Rotco bheith freisin. Tá James Burke Iarshaighdiúirí Pólíní chundé Suffolk díortha níl is agam cén bhreithúnas fuairse ach tá sé díortha. Well, deirtear nach bhfuil ach grím scaoilte ag teicneolaíocht an éireann. Agus is léir sin ó Nidirlíon le déanaí. Ach nuair a thugtar an nniumarcha ranntaí do dhaoine ar an Nidirlíon cúlíonn siad go dtí an siomra macála sin ina ghlaogne féin. Níl is agam céir é Slack ach tá Microsoft ag seasamh ina naí. Microsoft Teams. Cosúil an pucáiste nua seo le Slack is agam céir é Slack. Ach tá gnéanaí nua ag seirbhís Microsoft nach bhfuil ag Slack mar chóráití snáithithe agus chruinnithe fís chomhála. Agus síl gur minic méid. Tá Muslamaí I dtír túltóirí agus bhí méid na chomáis in inniuh. Sa láithrithe géilimh aitheantas domhanda agus meas ar a gcultúr agus ar a láidreacht gnó. So sinna méid, sin iad na scéalta go léir léite agam don lá neamh an tríú láimí na saona 2016 súil agam gur bhain sibh taobh nó ar a laid úsáid astú agus go mbeidh muid ag caintlí chéile arís sa bhád. Tógaí go bogé.